Televaatajad kindlasti mäletavad lugu eelmise aasta kevade lõpust, kus mu hea kolleeg Allan Muuk käis proovimas krossi mootorratast ja millega see kõik lõppes. Ma tahaks siiralt loota, et minuga midagi sellist ei juhtu, sest võtsin ma nõuks osaleda Leigo Endurol, kuigi ma olen aeg-ajalt käinud nii-öelda metsa vahel mootorrattaga tõristamas, siis see, mis siin tänasel päeval toimuma hakkab, mul pole õrna aimugi, kuid eks vaatame järgi. Ma arvan, kui tõesti päris esimest korda elus, siis ees ootab 10 kilomeetrine ring, puhast rõõmu, adrenaliini ja ootate seda finišilippi, kui see läbi peaks saama. Reeglid on meil sellised, et iga mees võib sõitma tulla. Ratas peab olema korras, turvavarustus peab olema olemas, soovitav oli rada enne läbi jalutada. Ega ei olegi väga palju rohkem reegleid, et olla turvaliselt rajal püsida ja tunda rõõmu. No tegelikult praegu on veel viimane hetk loobuda, kuid ilmselgelt me ei ole siia tulnud selleks, et loobuda. Katsume ikka võiduka lõpuni minna. Kuigi ilmateada näitas juba päevi ennem, et tulemas on kõige koledam ilm üldse, oli võistluspäeva hommikul siiski ideaalne sõiduilm. Mina isiklikult peaks need ilmaennustajad need vangi panema, sest et ei ole 3 päeva pole vihma tulnud, et ma ei tea, mis seal nendes organisatsioonides toimub, et nii valesti saab puusse panna. Eesti endurospordis tehti sel päeval ka tükik ajalugu. Meil on uustulnukate klass, seal on mingi 40 oli isegi kirjas uustulnukate klass, need on siis klass, kes pole kunagi sõitnud, eks ole. Ja see sari, mida ma teen, see on siis KTM ehk ESS sari ka, et see koosneb 8 etapist, see on väga populaarne praegu ja see on aasta esimene etapp ja järgmine juba 2 nädala pärast on meil juba Ida-Virus, et no vaatame, mis täna saama hakkab, et pea 200, ma arvan, et 200 ratast on joonel, et see on Eestis, ma pakun välja, et esmakordselt ajaloos. Oli mul vaja siia tulla risk. Kuid muidugi ei jäänud ükski võib-olla algul hirmutavana tunduv tõus sõidetud. Rajalt leidis nii mudaauke, korralikke tõuse ning languseid, üle kändude ja palkide ukerdamisi ning sai näha ja kogeda nii üllatusi kui kukkumisi. 1,5 tundi korralikku füüsilist katsumust ning saigi finišijoon ületatud. Ning oli hea võimalus ka teistelt uurida, millised on esmased emotsioonid. Esimene ring oli väga raske. Teise ringi hakkasin ära harjuma ja 3. ring juba päriselt meeldis. No, kuidas rada üldse oli? Väga äge. Oleme harjutanud varemalt ka analoogseid radu, aga kindlasti mitte nii raskeid ja nii pikkasid. Väga füüsiline. See oli üldse mu esimene enduro võistlus elus. Nii et ma arvan, ma sain päris hästi hakkama, aga ma pean nagu mütsi maha võtma enamus meeste ees, et need on ikka nii kiired. Kogu aeg panid mööda minust, nii et vaatame, mis tulemusi saab. Võistlus õnnelikult lõpuni sõidetud. Võtsin kuulda korraldajate nõu, võtsin väga rahulikult, nautisin, kui seda nautimiseks saab nimetada, sest tegemist oli ülimalt füüsilise ettevõtmisega. Meeletult väsitav, aga samas väga fun. Soovitan siiralt kõigile, kes vähegi kuskil metsa vahel tsikliga kunagi sõitnud on, võtke kätte ja minge proovige järgi. Te ei kahetse.